Itedmi kakabsat manen iti maysa nga nabara nga panangkablaaw kada kayo amin. Welcome kada ito'y nga panagiinadal tayo, kada ito'y leksyon tayo, iti daytoy alawas. Pacheck kakabsat nga ni Apo Diyos ket inted na kada kayo. Dayjay nga konbiksyon, dayjay nga commitment, nga iti tunggal aldaw akastoy, sigsigaan tayo kakabsat. Taapay, sanlaeng nga kayat tay nga agadal, iti napateg asa una, no diket di kayat tayo iti pausar. Dayjay iti kayat tayo kakabsat nga maited kadaytoy a panagiinadal tayo. Dayjay man ragsaken tayo iti pausar ken ni Apo Dios. Nang nangruna iti uneg iti iglesia tayo. Ta iti mabalin tayo nga aramiden kakabsat, dayjay mangibingay tayo met, ti kapanunutan tayo, nga isu iti idalan iti Santo nga Espiritu, tapno iti eskwela sa batina, ket isu iti maysa nga narangay si bibiyag, nga panagkakadua tayo iti tunggal aldaw iti Sabado. Iti daytoy manen nagundaway ket may itagyaman. Gapo takas digayjay kanayon nga ibagbagayo, nga intun no agrugi daytoy. Adda dayjay agited dan sharing. Di kayo nangasawan. Pastor, na-share kon kadagiti gagayem tayo. Itaramiden tayo lang kakabsat. Intun no kastoy nga oras, i-share tayo. Makita tayo nga dagijay nga gagayem tayo. Ket umaymet ti interes da. Ket intun no adamad ti interes da, i-share damet dayta nga leksyon kadagiti gagayem da. May sa tayo kakabsat, nga dakkel nga armada ni Apo Dios, nga isu iti kayat na nga usaren. At datayon iti lesson number 4. Iti panagadal tayo kada ito'y quarterly tayo, nga itadadalen tayo iti surat ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo iti iglesia iti Corinto. Umuna, ken mikadua, asurat na. Ket sakbay tayo kakabsat nga agpatuloy, dawatek nga agkararag tayo. Bendito nga Diyos kada ito nga oras. Dawatin mi Ama iti sirib nga gapu iti nailangitan at trono. Sirib tapno maawatan mi daytoy nga mensahem nga agpaay kada kami. Akas dayjay panangisurat ni Pablo kadagiti kakabsat mi iti iglesia iti Corinto Dios. Dawaten mi nga si kababan ti Santo nga Espiritu nga nangipaltiing ken ni Pablo digitoy nga insurat na. Iti makiaddamet laeng kada kami nga mangited iti pannakaawat ken sirib. Tapno Dios daytoy nga saom agbalin nga isu iti aplikasyon iti panagbiag mi. Tulungan na kami nga rod ket agyaman kami iti naganap po Mesos. Amen. Iti title iti adal tayo kabsat kada ito nga kada ito nga lawas. Ti basol iti iglesia. Sin in the church. Iti pasit nga mayulo ket masarakan iti umuna a Corinto 6 versikulo 19 ken 20. Na isurat ket basaen tayo. Di kay aya ammo at ibagiyo isuti templo iti Espiritu Santo nga adda kada kayo isu ang naggapu iti Dios ket saan nyo ako ti bagiyo tanagatang kayo iti maysa apateg pagdayaw yo nga rod iti bagiyo iti Dios. Sino ka? Sino ak? Akas dadya inbaga ni Pablo kadagiti kakabsat tayo ijay iglesia iti Corinto.
Tibagi tayo, templo iti Espiritu Santo. Itibagi tayo, saan tayo akukwa? Sino akin kukwa? Ni Apo Diyos. Iti dua a puntos, kukwa ni Apo Diyos itibagi. Kukwa ni Apo Diyos itibagim kabsat. Umuna, kukwanak gaputa pinarswanak. Ket idi nga nagbasula, imadayuak ken kuana. Kukwanak manen gaputa ginatang na. Saan laeng kakabsat nga ginatang na iti anyaman a presyo wenno pateg. No diket di ginatang na iti pateg, iti dara, iti biag, iti bugbugtong nga anak, iti Diyos. Gapu kadaytoy a kapanunutan ken kinapudno. Iti dawat ni Pablo kanyak ken ka, akas iti indawat na ijay Korinto, pagdayaw yu nga rod, iti bagiyo, iti Diyos. Iti lesson number 3 kakabsat. Inted ni Pablo ti solusyon iti problema iti uneg iti iglesia iti Korinto. Anya dahi problema? Iti problema di jay isu dahi kunata yung faction. Adda dahi grupo ni Pablo, grupo ni Apollo, grupo ni Pedro. Ngem inted na kakabsat iti solusyon. Kunana, adda kuma iti maysa a panunot. Have the same mind. Saan nga di panunot ni Pablo? Saan nga di sirib ni Apollo? Wenno saan nga di kinalaing ni Pedro? No diket di kunana, have the same mind of Christ. Itadalan tayo agtaray kakabsat, iti umuna a Korinto 5:6-7. Gapu iti title tayo ket ti basol. There is a singular sin, ijay nga kapitulo 5 ingana iti 7, nga kayat nga ibaga ken sulbaren ni Pablo ije uneg iti iglesia. Mabaling kakabsat nga daytoy ket saan tayo a problema itatta. Ngamaan niya dayjay abasol. Ijay umuna a Korinto 5 versikulo 1. Ibaga ni Pablo daytoy nga basol. Basaan tayo. Maipadpadamagen nga addam mannaki kamalala kada kayo. There's a news, kunana. There's a news nga may bagbaga. Anya dayjay nga may padpadamag. Iji uneg iti iglesia, kada kayo kunana. Iji uneg iti iglesia. Adda iti agbasol, iti pannaki kamalala. Intuloy na kabsat, iti kasta akita iti pannaki kamalala, uray dagiti hintel awan. Anyan kakabsat nga nagsaem, nagkaro abasol daytoy. Tapay, kunana dagiti hintel. Dagiti saan amamati, saan dapay nga aramiden dayta nga basol. Da kayo kakabsat ko iti uneg iti iglesia. Inaramid yo. Anya daytoy abasol. Kunana, ati maysa kada kayo. Kupikupan na ti asawa ti amana. Daytoy di ibagbagatay katakabsat incest. Anya daytoy incest? It is having an illegal relationship with
ito'y Korinto asawa ti amana. Di incest, kas pagarikan ko ama, adda iti sexual relationship na iti anak na babae. Ina, adda iti sexual relationship na iti anak na lalaki. Incest. May sa abagi, ngem adda iti aramiden da nga sexual relationship. Saan nga inbaga ni Pablo kakabsat no anya iti takder daytoy asawa ti amana. Mabalin kadi nga daytoy nga asawa iti amana, adaytoy akamkameng ti iglesia ket addan dayjay pannakikamalala na mismo nga inana. Mabalin. Wenno isu kadi iti syuman na stepmother, mabalin. Ngem iti nalawag kakabsat. Sino man isuna, dayjay aramiden da ket maiparit basol. Taapay, kunana ni Pablo, ket iti kasta akita ti pannakikamalala, uray dagiti hintel, awan. Iti bagbagana kakabsat, da kayo kakabsat ko ket nasisya at kuma, iti aramid yu ngem dagiti hintel. Kitanyo kakabsat niya. Kadaytoy iti tudtuduna iti lesson tayo, a definite sin. Kupikupan na di asawa ti amana. Anya iti bagbagan ti lesson tayo kapsat. Nga iti anak ni Apo Diyos, a member of the church, must live on a higher standard ngam digidjay saan amamati. Ket anya iti aramiden iti iglesia. Iti aramiden ti iglesia, ket inbagan ni Pablo iti versikulo 2. Ket da kayo agtangsit kayo. Idinto arrebeng na kumanga agladingit tapno maikat kuma iti tingayo ti nagaramid iti kastoy. Dudado makakabsat niya, dayjay aramid tayo agbalin kakabsat nga dayjay kuna tayo nga pakaitib kulan dagiti sabali. No saan nga dayjay incest daytan nya ngem no adda kuma dayjay example. Kas pangarigan ko adda iti maysa nga membro ko na kanya nyamot ten pastor ko na. Dating padamag na, dakano iti maysa nga parbangon. Ket napan kano dagiti pangulo iti iglesia. Ayuyang dadayjay nga balay. Tagbibiyahe da ket gagayem da nga road dagijay akin balay. Idi natimekan kano dagijay akin balay, kuna kano dayjay bisita. Mangiruar kayo man iti kape. Kapilang ito'y. Daytoy ke basol iti iglesia, day panakikamalala. Daytoy kapkabil tayo kapsat, ket dayjay actual setting itata. Ket dayjay nga baro, na iturid na kano nga inbaga kadigijay a bisita, nga ditoy, dayjay kunatay nga napigsa, digitoy masirib, digitoy napili nga mangipangulo ti iglesia. Kuna na kano dayjay bisita, kadayjay saludsod jay baro. Anya yung saludsod jay baro? Saan kadi nga iba sursuro tayo nga saan anasaya at nga uminom ti kape? Kadayjay lang puntos dayjay kape.
Kaya kunana kanu dayjay bisita, adula amin tay bagbagam. Kadayjay kakabsat nga conversation, dayjay sumbat, dayjay nga kitkitaan, dayjay nga agtutubo, a pangulo iti iglesia. It sank deep kanyana. Anya, katiibaga na, nakita na dayjay versikulo 2, dayjay panagtangsit, nga arig na, dayjay kumanga basol, ket iti kalakaan ko man ay sorry kabsat. Saan gayam nga, tapay, madumpar ka kabsat, dayjay nakapsot nga pamati daytoy abaro. Isu nga iti inbalakad na ni Pablo nga aramiden. Kita nyo kabsat, when there is a sin in the church, anya dayjay basol, dayjay panakikamalala nga isupayen piman at danti relationship na kadayjay asawa ti amana. Iti inbalakad ni Pablo nga saan tay kumang kakabsat, don't give in to the enemy. Iti versikulo 5 ken 6, inbaga kakabsat ni Pablo, dayta, anya dayjay nga dayta, dayjay basol nga inbaga na iti versikulo 1, nga kupikupan na daytoy a membro iti asawa iti amana. Kunana, dayta mayawat kuma ken Satanas. Nagdagsen anya. Nagbasol lagarutan. Ke kunana, dayta mayawat kuma ken Satanas. Sino? Dayjay addaan iti basol. Apay, ama ipaay a pakakpukawan iti linalasag. Tapno ti kararwa, dayjay nga nagbasol, nga ibaga na iti verse 1. Maisalakan intun aldaw iti ni Apo Jesus. Saan anasaya at iti panagtangsit yu? Di kayo amu aya at ibasit alibadura banglisen na ti amin amasa. Ada di panagsasautay kabsat. Araten tomato iti maysa nga basket ket dadaulen na dagiti amamin a kamatis ijay a basket. Ti kakatungtong kakabsat ni Pablo ti iglesia. Kunana, diyula amu nga dayta nga basol, the sin of the church. Ket iti aramiden na, dadadaulen na itinagan ni Apo Diyos nga akin kukwa daytang iglesia. No kitaan tayo kakabsat, inted ni Apo Jesus, dayjay kuna tayo nga panagdisiplina kadagiti membro iti iglesia. Apay, dua nga puntos kakabsat. Umuna, ipatag tayo iti dayaw iti iglesia. No addan dayjay open nga basol nga isu iti araramiden iti iglesia. Wenno maysa akamkameng iti iglesia nga saan kakabsat nga disiplinaen daytoy nga iglesia. Amin akamkameng ijay nga iglesia mairaman kadayjay abasol.
Dinggan nyo, di kayo ammo aya at ibasit alibadora, banglisen na iti amin amasa. No alaan tayo kakabsat, iti kapkapadasan dagiti anak ni Apo Diyos. Apay-apay, nga naabak iti Israel, iti AI, basit a syudad, kalpasan nga inabak da iti dakkel a syudad iti Jericho. Ammo tayo. Adda iti basol iti kampo iti Israel. Ni Achan, anya inarabin na. Inaguman na, tinargikwana, dagijay nga inparit ni Apo Diyos nga sagiden da. Kunana ni Pablo, di kay ammo aya at ibasit alibadura ni Achan, banglisen na iti amin amasa iti nasyon iti Israel. Aday iti maysang iglesia. Aday iti maysang pangulo. Saan lang nga maisuro di gitanak na. Remember this, datayo nga mangipang pangulo, dagiti pamilya tayo, dagiti anak tayo is the target of the enemy. Tapno, intun no madadail da, dagiti a reputasyon, dagiti anak tayo, babaen iti panagbasol da. Iti panangipangulo tayo. Ket madadael awanto ti serbina. May isang bigat, broadcast dayjay Lord in the Morning, a programa iti Northern Luzon Mission. Ni Pastor George Perdido, isuti host. Kaduanan ni Pastor Neil Diaz, nga isu iti ministerial secretary tayo. Kini Pastor Ray nga Ariola, may isang district pastor dito Western Tarlac. Iti discussion da, dayjay panagbiag ni Apo Jesus nga panangisuro ni Maria ken ni Jose. Nga dayjay nga example iti panangisuro da, nagbalin kakabsat nga may isang dakkel nga mensahe. Ket I tried to interact. Ket binasa ni Pastor Neil dayjay inkabil ko nga kapanunutak iti kunak dagiti naganap sandalaeng nga agisuro babaen iti sao, not by words but by example iti aksyon. Sa kuninayunan kakabsat ket kunak ni Jose ken ni Maria, ammuda nga ni Jesus sagot ni Apo Dios kanyada ken iti lubong. No datayo a naganak, trataren tayo dagiti anak tayo akasagot kada tayo nga naggapu ken Apo Dios. No kasanuntong isubli tayo dagijay a pinadakkel tayo nga anak tayo, babaen iti panagbuteng da, panagdayaw da ken Apo Dios. It is our gift to mankind. Ket subyak kakabsat dayjay iglesia. Dayjay amanapan nga naglemleyman, nagmisyonary, inbati na daytoy a pamilyana. Diriga na abay nga rod iti kapilya, sidag ti kapilya, dayjay balayda. Iti panangriribok da iti iglesia, intun aldaw ti Sabado, igaggagara digitoy nga saan ang naisuro nga anak daytoy nga pangulo ti iglesia, agpatukar da iti karaoke, nakatlalaw da. The worst is, adan iti nasursuro da nga aramiden abisyo. Anya iti puntos kakabsat.
Laglagipan nyo. Kunanan ni Pablo, dayta. Sino? Dayta nagbasol. Mayawat kuma kini Satanas. Ama ipaay iti pakapukawan iti linasag. Dayta linalasag, it is dayta aramid. Anya dayta aramid ito'y Korinto. Dayta kinukwipukan na, dayta he has a relationship kadayjay asawa iti amana. Dayjay iti puntos kakabsat. We do not hantay nga kitaan kuma nga digidjay nga bambanag ket irkep ta iti matatay. Iti pagyamanak daytoy nga iglesia ti Mother. Nasakit man ngem inaramid da. Dayjay ak nga ikaten anya tapno ti kararwa maisalakan kuma intun aldaw iti Apo. When the church shows sincerity, dayjay panang kunaday man, they cherish, they love, they honor the name of the church. Itinaramid da, the church acted. Dinisiplinada dagitoy nga anak iti maysa nga leader. Ket gaputan na disiplina dan, dagijay tattao dijay anya aglawlaw no makita da teraramidin dagijay nga pamilya iti ibaga dayjay church saan min akamkameng dagita ta dinisiplina min na ikatdan. Amuyo, duha puntos, dinaaramid. Umuna, the community. Nakita daytoy a community that the church means business. Dayjay panagdayaw daytoy a community kadayjay nga iglesia, ngimato ang imato. Addan digijay kamkamang iti komunidad nga kunada no kastoy iti iglesia, daytoy iti kayat ko apakikamkamangan. So many precious souls were added among iti nga community. Mikadwa, idin nga nadisiplina daytoy nga pamilya. Nibaga kanyada, they realize that the church means business. Babayan ti tulong ti Santong Espiritu, nagbabawi da. Now they are now serving the Lord again in the church. No adda iti kastoy kakabsat nga problema. Iti balakad ni Pablo ijay iglesia di Corinto ket nagsayaat denggen tayo. Iti umuna a Corinto 6 versikulo 1. Maitured aya iti maysa kada kayo, idinto nga adda panangi darum na iti sabali, nga ipanay iti pangukuman dagiti nakillo, ket saan at isaklang dagiti sa santo. What a mind. What a mind. Aniyan kakabsat nga panunot nga inted ni Apo Diyos, nga dayjay panangidalan ni Pablo. Iti kunana, maituridyo aya. Nga may sakada kayo. Ipanyo daytoy a problema. Anya dayjay nga basol. Malapit nga saan nga ammo kakabsat dagiti aglawlaw. Malapit sikreto pailaeng tatikunanan ni Pablo na ipadamagen kanya nga adda kada kayo. Mabalin nga among kakabsat. Iti community, makitkita dan ti uleg iti iglesia. Ngem iti balakad na, anya, iti balakad na ni Pablo, saan kayo mapan iti pangukuman dagiti nakillo. Da kayo, kunana, nga sa santo, agpaukum kayo iti nakillo.
Sana in baga kakabsat, iti rason no apay. Idiyo mo na nga Korinto 1, versikulo 2. Isurat dati iglesia iti Diyos ijay Korinto, nga isuda dagiti na pagsantuken Kristo Jesus. Ayaban nga agsanto, agraman kadigiti suamin nga umawawag itinagan iti aputay ng Isisro, iti ures sa dino adiso, apuda ken aputay. Iti baganan ni Pablo kakabsat, da kayo ket dagijay anaayaban. There is a purpose. Naayaban nga niya agsanto. Dayay apanagsanto, makita kakabsat iti panagbiag dagiti kamkameng iti iglesia ni Kristo. Isun nga, no kitaan tayo, aday ti problema. Anya di problema? Kupikupan daytoy akamkameng iti asawa, iti amana. No adda iti problema, inbaga ni Pablo, dayjay procedure, iti panang solbar, dayjay nga problema. Ngem iti pudno nga solusyon, inted na, umuna a Korinto 6, versikulo 11. Ket kastada idi dagiti dadduma kada kayo ngem agpasanto kayo, ngem mapalinteg kayo, babaen tinagan ni Apo Jesucristo ken iti Espiritu iti Dios tayo. Kahit kukabsat nga italmed, dahil may maysa abalikas ni Pablo, ito'y 6 verse 11, iti umuna a Korinto. Ket kastada idi, dahil sa unga idi, past. Kastada idi. Anyaman kakabsat nga naglabasan tayo. Adda dayjay idi a panagbiag tayo. We have a past record. Ngem iti pagyamanan tayo. Dayjay inbaganan ni Pablo, ita. He was comparing the past, the present, and the future. Nga kunana kastoy da idi. Anya, dayjay ang nagbasol kastada idi. Ngem itatan kunana gapu iti parabor, gapu itinagan ni Apo Jesus nga apo tayo. Ken iti Espiritu iti Diyos. Anya mapaspasamak ita, kunana ni Pablo, mapagsanto kayo. You see the process. Anyang gamsat nga pintas niya. Sin, idi. Ana, sin, anya dyan nga basol ti iglesia. No alain tayong itata, dayjay abasol iti iglesia, ket saan kuma, kunana niya, it is an incest. Having an illicit relationship with one's own flesh. Incest. Ito'y may sa lalaki at dati relasyon na iti inana. Iti napintas nga impabuyan ni Pablo gapu iti parabor, gapu iti aksyon iti iglesia. Anya aksyon ti iglesia?
padayawam itinagan ti akin kukwa daytang iglesia. Ken itudom kadaytoy ang nagbasol iti basol na. Ket iti bagana nga inton no umay iti aldaw iti Apo, daytoy ang nagbasol at danto iti pannakaisalakan na. When the Holy Spirit works, dayjay solusyon ket naaramid. Dati bagana kasta kayo idi. Ngem itatan napalinteg kayo. No jalinteg anya, no idi, kunana ka, kasta kayo idi, kruked, idi. Ngem itatan napalinteg kayo. Saan nga dayjay tao ang nagbasol tinang palinteg iti bagina. No diket di babaen ti Espiritu iti Dios ken babaen ti pannakabalin tinagan ni Apo Jesus. Iti ibagbagan kabsat nga adda kuma dayjay panagpipinateg tayo. Okay? Anya kasano? Iti 6 verse 15, tumunang Korinto, di kay amo aya at ibagiyo isuda digiti kamkamang ni Kristo. Ket pagbalinen danto ida akamkamang ti maysa a balangkantis ni kaanuman. So, here is the church. Kunana ka, diyo amo nga iti kamkamang daytang iglesia nga kukon Apo Dios, kamkamang ni Kristo. Ket no ituloy yo nga aramiden dayta abasol. Kunana, kayat yu kadi apagbalinan adagita akamkameng iti bagi ni Kristo. Nga napasanton gapo iti santong Espiritu ken itinagan ni Kristo. Ket linipatan dan daydi na daydi sa unga idi, daydi basol da. Di sa lusod, ket pagbalinento ida akamkameng iti maysa a balangkantis. Sungbat metlaeng ni Pablo, ni kaan numan. Kasano kakabsat nga agtaginayon? How will the church remain? Kung tayo collective as a church, individual as a church, nga dayjay abasulen saanen nga maulit nga maaramid. Ulitin kapsat. Dayjay kuma progressive apan nakaamu tayo iti kinapudno. Ken dayjay progressive nga agituray ti Santo nga Espiritu iti panagbiag tayo. Napanawan tayon dayjay abasol. Anyaman nga basol, tapay idi. God considered the past a past. Dayjay naglabas, ken ni Apo Dios naglabasen. Tapno maipatalged kakabsat, anya, nga dayjay nga kapadasan saanen a maulit. Iti inbalakad ni Pablo kakabsat, isu dayjay paset a mayulo tayo. Anya di paset a mayulo tayo? Umuna Korinto 6:19 ken 20. Di kay ayaam mo at ibagiyo isuti templo iti Espiritu Santo nga adda kada kayo. Isu ati naggapu iti Dios ket saan nyo akukwa iti bagiyo. Nagatang kayo iti maysa a pateg, pagdayaw yo nga rod ti bagiyo iti Dios. When we put this in mind, anya umuna,
daytoy abagi templo iti Dios. Adda iti Santong Espiritu kadaytoy abagi. Mikadwa, daytoy abagi saan ko akukwa. Kukwa ni Apo Diyos. Inpatagnak ni Apo Diyos. Tanumataya kun kumaidi, ginatang na, babaen iti napateg adara iti anak na. Iti inbaga nga ruden ni Pablo, gapu kadaytoy, pagdayaw yu nga rod iti bagiyo iti Apo. Dayjay kakabsat iti solusyon nga inbaga ni Pablo kadagiti kakabsat tayo ijay Korinto. Adamit iti balakad na iti iglesia ni Apo Diyos iti Roma. Iti Roma 12 versikulo 1, daytoy itin balakad ni Pablo, dawatek nga rod kakabsat kada kayo. Gapu kadagiti kaasi iti Diyos nga ipaayo dagiti bagbagiyo akas daton asibibiyag na santuan ken makaayo iti Diyos isu nagdayaw yu ana espiritual. The question is, tibiyag ko, tibiyag mo, at dati basol na. When? Tapay, managbasol lak, managbasol ka. Kasano nga ibaga ni Pablo, ipayo ti bagbagiyo akas daton asibibiyag na santuan ken makaayo iti Dios. Laglagi tayo di proseso, idi. Nagbasol nagbasol ka. Nagbasol ti iglesia iti Korinto. Nagbasol ti iglesia iti Roma. Ngem gapu iti asi iti Dios. Anya inaramid na. Ginatang na tayo. Redeemed. Ginatang na tayo. Babaen iti napateg at dara ni Apo Jesus. Dayjay dara ni Apo Jesus. Inugasan na dagijay anaruay abasbasol tayo. Idi, ket itatan, tanaugasan tayon, babaen kadagay dara ni Apo Jesus. Anya nagbalinam, anya nagbalinak, anya nagbalinan dagiti kakabsat tayo iti Roma, kastamit di kakabsat tayo ijay Korinto, ken dagiti amin nga iglesia. Jay sigod nga bagi iti managbasol. Nagbalinan ana santuan. Nagbalinan nga nakaayo iti Dios. Tapay, ginuguran na tayo. Inugasan na tayo. Dayjay dara ni Apo Jesus nga isu iti pinangbayad ti Diyos kada tayo. Ket gaputa kasjay iti inaramid ni Apo Diyos. Jay desisyon dagiti kakabsat tayo Roma. Jay desisyon iti kakabsat tayo iti Korinto. Desisyon ko, desisyon mo met kuma. Anya day nga desisyon. Pagdayaw tayo nga rod, iti bagi tayo, iti Diyos. Umay man ti basol, ngem gapunta ammo tayong, nga dayawan ni Apo Diyos kadagijay nga aramiden tayo. Dakkel kakabsat, iti pan nakabalin, iti Diyos ngem iti basol.
Anya, iti inadal tayo. Umuna, adda iti basol iti iglesia iti Corinto. There was an illicit sexual relationship, incest. May isa nga membro, adda iti relasyon na, iti asawa, ti amana. In short, adda ti relasyon na, kaday di inana. Daytoy abasol, iti iglesia di Corinto, nangited iti pakaibabainan, a bad reputation. Gapu kaday jay, napandapayan nga nagdidin na Rome, iti korte. Naadal tayo, nga iti solusyon, ket inted ni Apo Diyos. Awan sa bali, no saan nga ni Apo Jesus. Dahil dara na, nga pinangbayad na kanyam ken kanyam. Ginuguran na tayo. Ket gapo ta ginuguran na tayo, dinalusan na tayo. Itatan kitain tayo kuma. Nga iti anyaman nga aramiden tayo, gapo iti kaasi parabor iti Diyos. Nga ipaay tayo daytoy bagi tayo. Nga idi ket bagi iti managbasol. Ngem itatan ket nadalusanen, nasantuanen, ken nakaayon iti Diyos, gapo kadayjay a parabor na. Maisubli iti dayaw ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Anyaman kakabsat a problema adumteng iti panagbiag tayo. Adda iti solusyon ni Apo Jesus. Isu nga dayjay kunana ni Pablo, awan iti kayat ko nga maamuan iti nagtingaan nyo. No saan nga ni Apo Jesus, kini Apo Jesus laeng. May daydayaw ni Apo Jesus tinagtingan tayo. May daydayaw ti Ama, gaputay ayatin na tayo. Tulungan na tayo, nga agbiag, anak ay ayo, ken nasantuan. Akas iti panagbiag tayo, ited tayon at daton asibibiyag, nga agpay iti Diyos. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos, sikang ayat, sikang nga datipan nakabalin na nga dadaelem iti anyaman, nga ibmulay iti kabusor uray pay ti panagbiagmi kasama ti udag ti iglesia. Agpanuray kami ken ka o Diyos. Ikatem kadi no anyaman detang problema. Tapno adda kumay iti panagmaymay sami. Adda kuma o Diyos iti may nga panunot ti anak mong addan kada kami. Tulungan na kami nga rod Ama. Itultuloy mi nga ikararagan dagiti kakabsat mi o Diyos. Ngano adda kadakwada dayjay pelaeng agsaksagaba kadagiti na pisikalan asaksakit. Pangaasim Ama, agasam isuda. Idanon mo Diyos day tanga panakabalin mo kadakwada, aprusam kadi isuda. Ket babaen iti pamati mi dawatin mi dayta o Diyos. Nabaligi kuma iti panagbiag, digitoy akakabsat o Diyos. Gaputay ayaten da ka. Tulungan na kami. Itinagan ni Apo Mesos, dinawat mi digitoy. Amen ken amen. Akas dayjay ibagbagami muna. Dayjay lesson outline, ited mi kada kayo. Mi kadwa. Ay ayaten na kay ni Apo Diyos. Ket ay ayaten da kayo mat. Imbag nga rabi itayam amin kakabsat.